Anhte sara kaba lata da ai mungga hpe anhte grai hkyen hti ga. Ehpesu ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 4, kaji 11 na 16. Ehpesu ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 4, kaji 11 na 16. Hkristu a hkum hpe shagrin jat wa u ga, gun hpai ai ni a matu, chyoi pra ai ni hpe jahkup jatsup nna, shi gaw nkau mi hpe kasa, nkau mi hpe myihtoi, nkau mi hpe kabu gara shiga kau tsun ai ni, nkau mi hpe hpung up hte sara di nna jaw da shajang mu ai. Anhte nga manga hte gaw, dai makam masham a myit hkrum nga ai hte, Karai Kasang a kasha a chye chyang ai hkungga de pyaw lu nna, hkum tsup re ai masha ngu ai, Hkristu hte shadawn ram ai, gawng shingyan a wunlang hkap lu hkra, rai nga ai. Shing rai, anhte ma chyangai nawk rai nga ai hte, masha a n hkru n hkra ai, maw da ai, galen gala ai, hpaji ten ren, nbung ngu ai, sharin shaga ai lam shagu, gadau gadap ai hte, nji nhtang n hkru ai sha, tsawra ai ni hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa na ga ai. Shi kaw nna dai hkum ting gaw, hkawhkam ni ni yawng manawn ya ai hten hpe, matut manoi htuk nna shachyaw nga ai, daw sha ni langai hte langai chye lu ai hten hpe, tsawra ai hta byet jahkrup hkra, tinang hkum kaba wa ai lam, dai makam gaw sharin wu ai. Ya anhte hpang bai mahkawn shakawn hte mahkawn lam htu, mahkawn hti hkum 7. Ya ndai htingnyit hta e, anhte hpe hku wa hpe nna mungga shai ya na htingten re, hpe anhte hku wa hpe sara, hku sara hku na shem na htingten re na re. Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Dai ni gaw Karai Kasang a chyeju hpe shakawn na matu, laksan lami laman ai mi bai lu hku re ai. Anhte Wunpawng Pawng myu sha ni kaw e, shawng ningnan, Madu Yesu Hkristu hpe lu la nna, hkum magam gun wa ai sara kaba ni, amying gumhkawng ai sara kaba ni nga ma ai. Sara kaba Damau Naw, sara kaba Salum Zaw Tu, sara kaba Labya De, sara kaba Lashi Naw, nga ai ndai ni gaw, anhte Wunpawng Pawng myu sha ni kaw mying gumhkawng ai e, anhte a makam masham hta kaji kawa ni rai nga ai. Dai kaw na, dai marai mali kaw na ya ndai, nampat langai na hpung up gaw sara kaba Damau Naw re, lahkawng ngu na na hpung up gaw sara kaba Salum Zaw Tu nga rai nga ai. Sara kaba Salum Zaw Tu a kasha marai gade wa ta? Jahku, Jahku kaw na e, kaji ji rai nga gaw, Sara Yaw e, Sara kaba Ma Yaw mahtang e, Sara kaba Zau Yaw gaw, kawa, hpung up sara kaba galaw hte maren, shi mung hpung up kaba galaw, Sara kaba Zau Yaw kaw na e, ya bai shaprat dat ai ma ni hta na e, La N-Gam ngu na ndai Sara kaba Hkun Gam rai sai. Kut Hkai Chyum Jawng kaw e jawng up, 28 ning ting ap nawng lai mat wa ai sara kaba re. Dai ngut ai hpang e America de e bai du, Karai Kasang a chyeju hte rai na ya, America kaw mung First Kachin Baptist Church of America ngu nna e, America kaw e, ne Omaha kaw e, nawku hpung sa woi hpaw rai na dai kaw e, sa du taw nga ai, hpung woi kaba rai nga ai. Karai Kasang a ningsang magam bungli gun hpai lam hta e Karai Kasang jai lang ai gaw, ndai service 50 ning hpring sai re. Dai majaw ndai dai ning gaw, 50 ning magam gun chyeju shakawn poi hpe, buga de e wa du nna, Karai Kasang a chyeju hpe wa shakawn, shagrau ai poi lamang mung wa galaw na matu, ya ni ningrum ningtau rai nga ai Sara kaba Jan hte mung rau rai nga ai chyeju hte rawt tsap yin. Ndai Sara kaba Jan re, rai na ai, ya buga de wa na hku rai nga ai, dai majaw gaw, ndai hkrun lam gaw anhte hpe tsawra nna, anhte nawku hpung de e wa du kawan katsan da ya ai, asak hkrung ai mungga ginlen ya na rai nga ai majaw mung, Karai Kasang hpe mung chyeju shakawn ai, anhte sara kaba yan hpe mung ja ja kabu chyeju dum ai hku re, shan a ndai hkrun lam a matu mung anhte matut nna chyeju shakawn ai, lu ra hpyi dum ya nga ga, ngu nna e saw lajin ai, sara kaba hpe asak hkrung ai mungga ginlen na matu e, ndai tingnyang ap sai hku re. Chyeju grai kau sai. Dai ni myit mada sha rai nga ai, nanhte tsawra ai kanu kawa ni, dai de shamu nga ai, Wunpawng sha ni, hpung sha ni, Hkristan ni hte hkum tsup lu ai, Karai Kasang a chyeju nan rai sai. Anhte tsawra ai kanu kawa, hpung sara wa nan mung sa hkalum re hte hpa na, hkalum na hkrum ai. Dai hpawt mung jau jau, bai hkalum na hkrum sai kajawng hkra ai. Nanhte hpung sara kaba sha ni, nanhte mungdan mung ngai hkap hkalum, anhte hkap hkalum ai. Ngai na hkalum na, bang hkalum na, mani na, de na mung dai. Masha, chye masha ni hpe hkum tsup lu ai, chyeju hpe shakawn ai. Ngai dai ni gaw, Karai Kasang a mungga hkawn tsun ya mi, garan kachyan ya mi nga ai bai, sa tsang ai hkrum ai, dai mung, nye majaw n myit mada ai lam n rai nga ai. Ngai na ya ngai gaw, sabbatical leave ngu ai re, hpung sara ni 7 ning hta kalang mi, shata 3 ngut na, 2 ning mi du hkra, sabbatical leave mai la, hpung sara ni hte, professor, Chyum Jawng Hkan na ni professor sin, lu sai ni gaw, mai gala rai nga. Dai gaw kalang mung n lu la htaw, ngai hpe sha rai jang, ngai kadai hpe mung n chye ap da re, Israel sa yang kalang ni, dai gaw sabbatical leave hkum re, shi ya, shi ma dan hkrai Israel wa ni sa. De, lata, bai na, 1911 ning hta, oh, sorry, sorry. 1211 ning hta, anhte American Baptist International Ministry, Foreign Ministry kaw na, anhte short term missionaries ngu na, lata nhtawm ai 12 hpe, Myen mung de wa shawn ai. Hpa majaw wa, ngai gaw Myen mung na shangai, Myen mung kaba wa she, ngai n wa ra, ngu se, ndai hta nang wa ra. Ngai yang 20 ning, America mung 20 ning sa nga ma sai ni majaw, nang America langai hte rai ma sai. Wa ra, nga na, anhte marai 12 lata gaw, marai 12 gaw ndai Myen hpung masha ni tsat lawm ai, sa kyu hpyi lawm ai, sara ni anhte America mung ding na marai 12 hta ngai hpe shangun dat ma ai, shalawm dat ma ai. Grai sharin dat ma law, grai sharin dat ma law, dai hpung n mai galaw, wora hpung n mai galaw, dai n mai sha, wora n mai sha, dai n mai tsun, dai hpung n mai galaw, hpa, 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 num ni nhpan na hpung hkawm. Nga jang America gaw hak e nga, ta de hkum hkra. Nga gaw nang bawt gaw ya mani hpa. Dai ဗုဒ္ဓဘာသာ မြန်မာအမျိုးသမီးများ စောင့်ရှောက်ရေးဥပဒေ nga gaw nang gaw sharin ya, ya htap raw, sharin na sharin ai. Anhte training jaw ai. Nta shang jang, ya htap raw. Nta shang jang, ya htap raw. Masha ni man hku rai jang, gum, gum. Nga ni sharin na sharin ai. Dai gaw na, masha ni ma majaw sha yang, ning ngai n sha na, hkum rai lu. Ngapi jaw, ngapi shawng. Gawt. Hkrawk. Nga lu ra i, na sum sharin, training jaw ai. Anhte su, American su ya kaw na mung, anhte American nau ke ai. Nau ke gara de, n hkum sa ngu ai grau sa. Dai na, moi Tamada Clinton ni he sa shawk la ra wa, hpa de hkra hkra de, byin hte law. Gade ru su wa la ka bung dan, dai ram a gaw, n rai, dai ram gaw, n mai sa ai gaw, n mai sa ai gaw. Hpaw de gaw sa, na three star. Yawng na hkum na. Hpa law nga gaw nang pawt pawt. Training tsawm a jaw, America su gaw, nga jum. Dai gaw na sasana gaw nang training. Dai hte, dai gaw na lawt hpa n ra ai sha. MIS ni rim n hkrum ai. Dai chyawm kayat ai mung n hkrum ai, hpunggi ni chyawm kayat ai mung n hkrum ai. Na bai rawt wa ai. Dai sa chyeju re. Dai gaw na du wa ai, lata gaw. Nga yang n lu sa ya. Ya nang gaw, ana Jubilee mung, 50 ning na sai wa, aji mung 50 ning ja Jubilee, n yan wa mung 50 ning ja Jubilee ya, ya e dum wa na, n chye, galaw dum wa de na, de na sa. 2014 hta gaw, ngai 50 ning ja Jubilee, de na sa kau lai wa. Rim jaw gaw, dai de wa let, grau nna gaw ya anhte, kanang sha rai nga, tu bung, sa hkungran boi mung nga lawm, dai gaw Singapore gaw anhte kasha htoi nga ai, dai gaw mung sa chye rit nga ba ni, dai gaw me Malaysia naw sa, Malaysia hte anhte jinghku jingyu ni ga, tsin yam ni bai nga ai, dai gaw sa du sa du nga shaga bai na sa, sa rai na she, Burma de, Burma kaw, Myen mung kaw she gaw, anhte Yuda kan masat, nanhte Tsawra kanu wa ni wa shajang na ma nhten, nkau mi hkyen da nga ai. Dai de, nga wa lawm ai hpang sha yawng a malai hku na, ai wa du shang lawm na hku rai nga lawm lawm n lu wa na n rai. Nga hku dan wa du na ni anhte First Kachin Baptist Church of America. Jinghpaw hku na galaw majaw English hku she lang, English hku nang naw galaw. FKBCA, First Kachin Baptist Church of America. Ngu ai gaw e, Karai Kasang, ngai hpe bai mara bang ai gaw, grai prat Karai Kasang hpe, oh, ngai, hkum lang ai gaw le, hkum lang. N ka na, na, New York, Myen hpung gaw, ngai, ngai, hpung gaw na shaga. Nsa nanhte gaw, I have no calling for Burmese people. Ngu na, ndang naw, sa wa na n sa yang na hpung hte na, shanhte mung ga law kasha, kasha hkat. Kasha hkat na she, ra ma na, 82 sha nga, 82 sha nga, tanawan sa wa, na hpung hte jang, na mara re, nye mara tsun she, bai na wa, ngai myen ga n chye shaga wa. Shada mi tsun naw hpyi na, mu kyu hpyi de gaw, ngai gaw dai Karai Kasang gaw, ai, ngai shangun dai gaw, Karai Kasang ngai ngu na hpyi na shagun shadu ngai hpyi dai gaw, Karai Kasang ngai n sa, ma ni madun ni, kumla ma, n mai sa na gaw, ma, da gaw hkan gaw le. Ha, shada mi hpyi n gang. Ya, dai de n sa. Myen hku na, Myen hku na htawn n nga ai. Jawng kaji kaw na gaw anhte English jawng, French jawng, sasana jawng ni e, Myen jawng ni, Myen ga n chye. Kaji kakoi n chye kaja wa, sorry. Kaji kakoi htung ai, kaji kakoi ga me, ga chye n nga. Salung taling ting, pok lak sik. Shawng n chye shi ga. Re hte re, lam Myen de bang ai, bai sang shaga ai, sa. Dai hpe ngai tsun ai rai nga, bai sang ai, na, he's pushing me all the time from the back, elbowing me all the time. Re shi re, hpa ning ga, ngai mung n ga ai. What I wanted to do was to become an officer. Myen myu kaba 75 myit, kaba 75, sorry. Anyway, ngai hkap la ai, 75 hte nye kanau 75 an ma mai run re. Htaw, wa di kaba 75, kanan 75 a mying nye kanau ni yu ai, kaba 75. Ngai yang an gaw, simply. Hte majaw, ngai gaw hpyen du, Kawlpi jawng kaw kaba wa, rai nna, Myen myu kaw kaba wa jang gaw, hpyen ya ai sa yu, hpyen ya, sha sa yu, hpyen ya sa yu. Anhte gaw dai, wa di ya, hpang e hkan dum nang, jang gaw masha ni salam ai li, wa, dai zawn gaw tan mying nga, kaja wa tan mying law. Ni ni mu mu sai na, dai wa ni shingun na, anhte wa hpe grau tan bai. Kaba ni wa hpang e dum ai, anhte wa shawng ai, dai wa le. Anhte salam na, anhte galaw ai hkan salam. Nang wa, nang a shingun na, dai hpyen du, dai na ngu mi dai. Yin jaw ai gaw. Dai timung, nawk kaji yang, kadang wa tsun shut kau kun de, lam kau yang hpaw galaw na ni nga yang gaw, ai hpung sara wa tsun ai hpung sara gaw, dai gaw kaba ni yawng pra. Nta hkaw sa, nang pra, dai wa tsun ai lu nang. Dai hte, yu gaw. Dai na, ndai mai n kam tim rai sa gaw, Yona hpe n kam tim sa ai. Yona a hpawng de hpawng hpawng. Sa. Kai sa ai, nang. Hpa ni shaga re dai nang ngai ga ga hkum 14 sha ru. Nhtoi 40 ya hta, Ninewe mare hpe na taw na re, nga kadai hte sung ma di sung, ngai hkum sung. Nga tim, nga sa. Dai dai bawk ngai hkrum. Na, Karai Kasang a chyeju hte, New York Baptist Church, Burmese Baptist Church gaw, Jinghpaw ni hta yawng a shawng na, rai wa ang sai. Dai shawng de n nga nga. Bai nan dai Omaha ngu ma ni ngai n nga ga. N nga. Omaha ga Myen ning zawn zawn hpa zawn nga Omaha. Ngai nan Omaha, Omaha hai ngu bang nga. Dai American ni gaw san. Where's that city? Where's that city? Shanhte pyi n chye ngai bai tsun. Omaha, Omaha. Myen ning e de. Dai gaw ai, dai gaw mung ngai sa mayu n re, ngai gaw translation galaw nga ai, Virginia gaw nga ai. Translation galaw na. Shaloi translation gaw bat ni hta 500 lu ai, dollar 500. Computer hta hpang rai shaga wa, computer. Laptop na du le, Jinghpaw ni a mying shamying ai hte, nsen hte, mahkra. Dai lu taw nga, dai jang na gaw, n kam shanglawt sai. I want to rest. I've been working too much. Ngu na nga ai, Omaha na ni hpung sha ni, mawdaw dawt yawng kadai mung kyu sa hpyi na n nga. Singhkrung singsan hkum yang kaning di na re n chye. Dai na, kyu hpyi mayu, kadai hpyi na n nga, kaba ni kadai, mahkawn shabrang ni law nga. N mai sai, n mai sai, n mai sai. Kaba nung wa lu na sa shaga, nga dai shaloi n htaw. N sa ngai, ငါမပျော်တော့ပါလေ။ အဲ့လိုမျိုး မြောင်းမူးလို့ပဲ မြောင်းမူးလို့ဆို မော်တော်ကားမူး အေး စီစီမန်တဲ့တော့ စပိုင် စပိုင်မူးတယ် ဂျပန်ဘန်တာမန်တော့ ဒီ cross ရော တဲ့ဆံပါ No, yeah, push. God was always trying to push me back with his elbow. This time, he grabbed my collar here. အဲ့ဒါလည်း slow my step နော် အဲ့ဒါဝါ နန်းတဲ့ နန်းကကြာဝရ မရနိုင်ဘူး ဝါယော ဆွဲမှုနဲ့ ပြုဖြစ်ဖို့ပဲ ဆောင်နေ မဲ့တာတော့ မဲ့တာတော့ မမ reason ကြောင့်လည်း စပွန်တော့လည်း ကံလို့ မစတာရီငါဒီ မစံဒီရဲ့ ဒူမစံနေတယ် ကတဲ့ တဲ့ ကိုရငါ ဘုံဘုံငါရဲ့ သူနဲ့ကတော့တဲ့ ဒီတော့ နန်းဆောင်ပါ ဘောဘော နန်းဆောင်ပါ ဒီမှာ နာက တော့ သူဒီသူရတော့တော့ ဂျမ်ရမီတဲ့ တူနေလေ စပဲတူ နာတဲ့ ဘောဆံကတော့တော့ ဟာ speech ပဲ လူကျော်အကုန်နဲ့ နန်းရှာတယ် ဆင်းထုံးနေလိုက် ဆင်းရဲနေတယ် ညမရှိတော့ ဘူး ရှိတယ် ဒါကြောင့် speech ပဲနေတာ ဒါလေးက ပြပြီး နာ ရှင်းလိုက် ရှင်းလိုက်ရင် speech ပဲ နာရှာကလောနာနိုင်အောင် မစနာပါနီ မစနာ မြတ်စွာဘုရား လက်ဖုံးစရာ သူရှိတယ် တဲ့ ငယ်နေတာခါ ကောင်းပြီလို့ပါ အဲ့နဲ့ ဓာတ်ပုံလည်း ယူဆွဲ ငါနာဆောရ နေကောင်းလာလာမအီးတယ် card လဲ Yes, တဲ့ ကစား ပြန်ပြန်စတဲ့ ပြန်ပြန် တဲ့ နဲ့တဲ့ နဲ့တော့ အိမ်မှာတော့ ကျွန်တော် ပြနေတယ် ဒါတော့ အဲ့လို ရှင်းတော့ မာနကောင်ခတ်တယ် ဘယ်မှာ ခိုင်းဆို တဲ့ ပုံပြတဲ့ ရပါတော့ ရတယ်နေ American Dream, American Dream. I do deserve it. I do deserve it. American တာ မော်တော်အနုမမနုမငါ မော်တော်မငါ group မနောရခေါင်ကစံပြီ စီကရှိုးလေ မမ စီကအရာက ဘာမှမကြည့်နာ အဲ့ဒါကို အဲ့ဒီဘောနေတာ အဲ့ဒီဘော ဖုန်းစရာနေ စနေ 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 ငါစပန်စားပါ မစနေ ငါမစီဒီခေါ်တယ် ငါမစနေ ငါဘယ်ကဆောင်ဝဲတဲ့ခုန ဘာလဲ ငါအစ္စရေးစကား အန်ဖောင်အစ္စရေး တဲမင်းက တဲမင်းက ကတဲ့ကော တဲမင်းက တန်းနေ ကျေးဇူးနဲ့ တဲ့ကော ကျေးဇူးစကောနဲ့ တဲ့ အရောင်ပဲဆိုနေ နဲငါ အနနဲ့ ဖမ်းတဲ့ကော ငါတိုင်းနာ ငါလူဆိုနာ ငါဒီနဲ့ ငါဖားဆိုနေ ခါမပြီးနေ ဒါမျိုးရေ မနန်တဲ့ ဆိုရဘုံဘောနဲ့ ပဲ ဆက်ဆက်ခါမတာရနာ ဒါနဲ့ First Christian Baptist Church of America ဒါနဲ့ နီးတော့ American Dream မှာတော့ American နဲ့ ဆရာရတယ် American citizenship လို့ အဲ့ဒါနဲ့ ဂျင်ဖော ထဲကောင်ကံခါလိုက် ဂျင်ဖောကတော့ တိုင်းနေုံက အဲ့ဒီ American နဲ့ ဂျင်ဖောနေတဲ့ American ကဆတ်ရာ ငါကရာ စမ်းနာဘူးမရှိ ကဲတဲ့ခုန American Dream ကလည်း မူမယ်လို့ရ နနာဘောကကနောထု ထုအေးထုဘူးမူ ကဲနာဒီနာရှိတယ် ဒီမှာအဲ့တော့ တင်တူကြောင့် ရှော့ ရှော့ပြန် လာလာ ဒီ တဲဘုံက ဖာ ဘိုးကြဲရောမှုနဲ့ စီတဲ့ procedure ရှိဆောင် အဲ ဆောင်မလေး လောဆောင် ကျွမ်းရှာမှာဆိုင် Dai gaw, Karai du ni, rai na, about, ya, ndai gaw na sa wa re, kumau ni ne. Citizen, Yen jaw nanhte tsawra ai kanu wa ni, ndai kaw kawp ai yaw la, nang kaw nga mu, mu ngu mayu. Sa wa marit mu ngu mayu wa. Sai na gaw nanhte shabrai rai hpya ai. Ra gaw kaba na, you will become a citizen in due time. You just have to wait a few years or a little bit. A little bit. Re majaw gaw, dai mung shaga mayu re, anhte gaw na, ginwa ngu ya, anhte gaw American Baptist Church, Kachin Baptist Church of America, first Kachin, first nga bang ai mung, Karai Kasang a mying hpe shakawn ai she re. Hkam jang, nanhte yawng shawng ai Methodist Church mung rai n nga ai, Anglican Church, Jinghpaw Church, Anglican mung n nga ai, Methodist mung n nga ai, Catholic mung rai n nga ai, nga wa ni gaw rai nga ai. Ten da, anhte wa ai gaw, yawng a shawng, hpa n hpaw n mai mat nga ai. God has been pushing us for the back all the time. Pressing us, pressing us on to grow. Don't be like babies. You can hear that in the Don't be like babies. Don't stay numb-handed. You have to grow. Na, anhte hte pyaw ai gaw, first, ngu ai gaw, dai yawng a shawng e nga re, yawng a shawng na, hkalup hpung rai sai, Wunpawng hkalup hpung rai sai, ngu hpe, chyeju shakawn ai na, First Kachin Baptist Church of America ngu gaw, United States hpe tsun ai ni, Canada kaw mung rai n nga ai, North America kaw mung hpung rai n nga ai, Central America kaw mung rai n nga ai, South America kaw mung rai n nga ai, hpung rai, ngai gaw ngai mahtang n nga hpung gaw n chye. First. Gara hku na Karai Kasang bonus bai jaw la nga ma she. Shaman chyeju hta bai kahtap jaw, kahtap jaw na, kabrat nga ma, chyum ai ga la. Kabrat hta jaw, aning karin ai chyoi hte jaw. Aning karin ai. Hpa baw lu la ai. Hpan sa na lu wa ai. Dai yawng, sara kaba Hkrai law, sara kaba Hte Kyen Hpe law nga ni, lu wa ni, sara kaba Sawt a lu wa ni nga, jawng pyi grai naw, kabaw sai ai. Dai dum dai sha pyi ni law, dai wa ni pyi dai mu dam kaga. Sara kaba Yan San a lu wa nan sa, anhte gaw rai taw nga. Dai ya dai, chyeju kaba re, dai lup wa sing nga ga ai, kaji boi, lup wa, lup ting lup ra sing ai, chyeju dai bai hkam na ai, ya, ya, jet, hkrai jet galu kaba, ya. Grow in grace, growth, ya dai na, growing, we are growing. Without being very effortful or we try not that hard. We never try that hard. Because he is from behind. Shi ya, shinung ai ne, lu ba sin ne, yes. Ntsa mi, lo nung, nung dong da ra ni she. Hanson, Ola Hanson, Henry Hanson, Galoi si ai, Henry Bridgewater, hkalup hpung gun jaw. Nanhte hpa baw galaw dan da, hpa baw galaw dan da. Nanhte sa sa na sa. Pastor Dam scolded us. Pastor Dam was mad with us. Sani sa le, sa den ka sa, support den ma. Anhte galaw, anhte galaw na. Mana hkam shi ga na. Nung dai wa tawng ba sa ya wa. Anhte chyeju hte sa wa re, sa yu. Kalang na sa yu, put, put, sa yu, sa yu ya. Duwa hkaw ba sa ban du yang, kadai du yang, kadai du yang, ya, dai wa sa yu, sa. Anhte hpa baw galaw da. She, Manau Shadaw. Manau Shadaw. Hkrawt, kara hte sumlang sa. Nanhte, nanhte, tsawm ra sai, tawn da i? Anhte galaw ai. Wenyi sanit matsat lapran galaw ai. I man, dai lam hkum saw, dai lam hkum saw. Hkam yang makau grup yin ai shanhte, Ola Hanson na lup wa makau grup yin ai gaw, na ni gaw, n tsaw ai shanhte tsaw tsaw, n, dan gaw n tsaw, masha ni hta na jan hkum galaw lu, dai nga. Ya, dai n lu saw saw, ya, rai timung, ya, hpang de dan mi yu na, ai, hpang mi nga ma rim yang rim yu mu ga, na, o de, n tsaw na, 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 dai rai. Ai na, Hanson a lup hpa ai ni, manau shadung de hkra grau. Dai gaw, nang de, anhte Mandalay kaw e manau shadung sharawt ai hpang e, lup kau ya, hpya kau ya nga shi ban nga ni. Anhte mungdan e hpa mahtang n mai galaw ta? Tinang a mungdan e, tinang a htunghking de se, manau shadung hpa de n mai galaw. Dai anhte yawng gaw dai myit hta gaw un ai. Anhte naw galaw, ndai America mung gaw, shan hpraw ni mung galaw, jum yu. Galaw ra, chyeju hte sa wa mu ni. Sa di sa du gaw, dai gaw, sa du dai shani du na dai shani bai gaw. Sat gaw hkap jaw na. Dai kaja wa, nanhte saw shaga nga ai law, anhte hpung gaw, ya dai ni gaw masha. Karai Kasang shaman ya na na tsun nga i, na, Sara Kaba Hanson na lup wa sin ai. Anhte a hpung hpe gaw First Kachin Baptist Church of America ngu na galaw na, Htawra ni ginwang mungdaw ai hkum ginwang ni, Nebraska mungdaw kaw ai anhte a camp lu, Moses Mary Camp ngu ai, eka 100, eka mai na, eka 165, jahkyi ni, turkey le, turkey, rabbit, yawng nga, camp, sa manam na, hotel lu galaw, manam sa. O, cabin hkan e, cabin 12 ma gaw, dai hkan n-ga manam ai, maw, su ai hkum gai n-ga ni. Dai ma anhte galaw da sai. Anhte lawm ai hku na, anhte church hku na, galaw da sa ai. Ai, bai na dai gaw, kaji sumla. Sara Kaba Hanson a kaji shi a sumla. O, shingru dai gaw, wula hai gaw, da re, nbawk htawng sumla hte. Dai ya dollar sen hte dan ai hte lu, si se nga. Dan. Hanson gawk langai mi, anhte chyawm. Ngu na le, hotel gawk gaw, Hanson ngu mi, dollar Hanson. Dai hku na anhte hpe Karai Kasang gaw, galu kaba jai lam nga ai lam hpe sakse tsun ai hte re. Nanhte jahpawt ni hkam wa, anhte gade law law, latsa hten hta ya, ya anhte minister hten hta, ma kaji masai hta latsa hku na, sha rai ga ai. Dai Karai Kasang anhte hpe jai lam ai. Sha law n law, n seng ai, makam masham law n law, law ai hte Karai Kasang. Matawng nga sha, nga hkyep hkawng ya, wa ndai na hkum nga, matawng nga sha, nga hkyep hkawng hte sha, Karai Kasang shaman hte, masha mun ni sha, ya de kashu hpe sharin ya. Ma kaji lam ai. Yesu hpe tsawra ai ma kaji lam. Ya, hkawm, ndai gaw, mahkawn ai ni, mahkawn law law, mahkawn ni gaw, Yesu hpe tsawra ai ma kasha langai. Hkum hta ai, hkum tawng nga, Yesu hpe ap ya. Yesu kyu hpyi shaman ya, muk rai law htam wa, san sha hkying nga, mahpan sha sai. So, this is the truth. That song bears a very solid truth. Anhte dum shalaw n law re muk tawng made ma, n lu ai gaw. Ya dai hpe anhte mu, dang hpe dai shaman, shaman, shaman ra mu dang. Oh, Karai Kasang, nye a gawng a kabrat nga li ai, nga ai hpe myit u. Oh, dai Hanson Memorial Baptist Church. Yaw, tsawra nu wa ni, ngai tsun mayu, nanhte gaw alu hpyi nga ga nna. Hpaji hkum na le. Hanson Baptist Church. Hpa, anhte gaw, anhte jaw na n re, anhte nga taw, nga ma nga hpyi ai. Muk tawng, muk tawng ma nga de, nga hkyep hkawng. Bang jang, hpung sha yum de, hpung sha sha, anhte lu dap na hka sha gade, shada mi 500, 600 n nga ai. Anhte gaw nga wa na, anhte doctor lahkawng lu ai. Kaga church hkan e, doctor n nga lu ja wa le. Hpungtau mung taw, hpungtau langai mi hpan hpan wa ni grai mi su ai, Malaysia na wa ai. Jinghpaw de hpyen lu. Grai, anhte gaw grai hkum sum ai. Karai Kasang gaw dai hkum shaman hte re mau na. God is wonderful. He is a wonderful God. Believe it. Believe it. He's a wonderful God. Anhte hpyi ai lam hkau jaw. Kaji, dai ting anhte gaw jaw ra, shi shi ma, shi ni gaw na sa. Na sa ra, mung hka na. Na, na, mang kyu kaba, re lo na. Please God, tomorrow, please fill it up tomorrow, God, amen. Yu zawn nawn sai ngu yang, yu law zawn nawn sai ngu yang, ha, no. This is not God's way of doing things. God never do that kind of thing. It's not in that kind of thing. You have to put it somewhere. Nang galaw ai hte, nang gat hkai ai hte maren, dan na lu na. Promise. Nuwa ni, it's a promise. Shabi, shabi, shabi. Ya me kung sha. Yu shi yo na. Htam shi lu. Ngai hte hpa. Nang hte n seng ai hte hkum bang lu. Hkrit ka hta rawng le jaw. Gade hte nang ra sha jang nang gut damya rai nga le jaw. Malachi 3:8-10. Hti. Dai gaw, hpung sara ni jahkrit na hpyi ai n re. Hpung sara ni nga chyu shu hkawm ai n re. Nga chyu shu hkawm ai n re. Milking the people. No. It's telling the truth. Hkum bang gaw, dai gaw sumpu de jat. Sumpu jat gaw, na ta shan da hkra, hkum bang gaw. Dai dai ma de, shan gaw de ni, sa wa. Hpung sara wa hpe, grai jaw na nga ma hkra rawng ai le. Htam shi lu nu, dai gaw grai, grai jaw mu, nga mu lawm, chyalu rin jaw, chyeju hte, hkum, hkum goi. Ndai, htam shi lu ni gaw chye naw rai tim, ndai lam, ndai shata lu mi lam. Hkoi chye hkoi sa na, please. Hkum di, don't even think about it. It's sin. Dai man e chye ra. Yang, hpung sara gaw mi ya, anhte, sara ga, hpung gaw, rap gaw gun. Hpung sara gaw mi me na ga, hkrit ai le. Hpung sara ni wa she, sagu ren wa she, sagu ni bai hkrit taw nga ai. Sagu ni hte hpung sara bai re ai ma e. Hpung gang hta dai hku byin ai lu. Hpung man na hkum hkum galu ya. Hpung man jalang gaw hkum htang hkum tsun lu. Dung. Sagu rem, sagu ni, sagu bai, sagu rem ma bai. Dai gaw, dai gaw, htan htan gaw nga ma. Dai ni, dai tsun gaw ya. Prophetic ministry. Prophet, prophet ani ce. Prophetic ngu gaw. Nang gaw, prophet. Myihtoi. Myihtoi. Yu. Myihtoi hku na shaga ai. Nanhte tsawra ai hpung madu gaw myihtoi hku shaga ai. Karai Kasang a hpyi. Myihtoi Nathan, myihtoi Nathan a mying ni? Myihtoi Nathan gaw hpa le? Hkawm ai hpe san ai, hkawhkam nga, hkawhkam Dawi, dai hte na kaba hte sai, hpung shingkang raw hpyi ai hkawhkam, nga mawan ai hta le. Grai dan na sagu sai sha gaw ya ai. Dan rai na ni ma. Hkawhkam Dawi gaw, kadai rai ta dai? Kadai rai ta dai? Kai hta seng sagu ni a sa sha, kadai rai ta? Myihtoi Nathan hpa tsun ai. You! It is you, my Lord. Nang re. Nang kaba hkawhkam a, si mungdan gaw, mungdan hta hkawhkam 12 ne sat dan nga ai. Dai ni lu hkra le, King David. Hkrit hpa gaw zawn gaw nga ai, n hkrit. Prophetic ministry. Thus said the Lord. Karai Kasang dai hku nga ai. Dai hku re. Dai majaw, nu wa ni, gwi gwi sa, kadai kadai, kadai kadai, gwi gwi, Karai Kasang hpe sha hkrit ga. Karai Kasang hkum sha nga hkum sha, Karai Kasang hkum lu nga hkum lu. Karai Kasang bang u nga bang. Htam shi ai lu, ngai hte sha, nanhte hkum lu u. Hkum ya, hkum tai ngai hpe. Bang lai yu, bang lai yu, bang lai yu, n kam yang bang yu, n kam yang nga rawng ai, i. Jam yu, sha mi, jam yu. Nanhte, kaba, hpung bang gade lang ni nanhte hpe tsun hkrang ai ni gaw chyawm ma chye. Nanhte jam yu mi, sha pyi jam yu mi law, n jaw, n jaw, sha pyi jam yu mi. Malaki laika hta rau. Nye a nta hta masha rawng nga na matu, htam shi hta htam mi yawng, yawng nga ai hkra kau kau le. Htam shi hta htam mi daram, nga hti la la, dai hku nna, htam shi hta htam mi yawng. Htam shi hta htam mi. Ai yawng na. Nye a sut ai hta bang na mu. Shing n rai, ngai gaw sumsing lamu hku wot, hku hkaw nna, responses. Wot hku hkaw, hkaw nna, wot hku hkaw nna, nanhte n dang hkap la lu hkra, nanhte a ntsa e shaman ai chyeju ru gun na, n ru gun na gaw, ya dai lam ngai hpe chyam yu mi. Hpung nga rawng nga ai, tawn dai gaw, hpung sara ni tsun ai ga n re, hpungtau ni tsun ai ga n re, hpung kawng si ningbaw ningla ni tsun ai ga n re. Karai Kasang nan tsun. Sha di hten. Dai na nga rawng ai, dai gaw, Karai Kasang mung ga ai. Gat hkai hte nan dan na lu na, ngu ai gaw, teng sha, pyi na nang hpe, lim lu ga ai le. Nang dai ni na anhte, lata da Chyum ga Ehpesu kaw shagun dat laika nga ai, dai hka. Tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa na ga ai. Kaba rawt mayu hkrai re anhte gaw. Kaba rawt, kaba rawt mayu hkrai n. Rai timung, nkau mi gaw sumpu, gumhpraw sumpu kaba rawt wa ai. Kaga gaw n kaba rawt. Hpaji janmau kaba rawt wa ai. Kaga gaw n kaba rawt. Machye machyam rai kaba rawt wa ai, makam masham kaba rawt. Hkristu Yesu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa na ga ai. Yesu Hkristu hpe baw shatai, ngai baw, nang baw, ya ndai baw hpe kam galaw le, anhte Jinghpaw masha n rai, mungkan masha ni nga. Ai gara mi, nta ai hpung sara kaba hkawng hkawng hte, nam yau de sa du, nam yau de hkan hpung kawan hkum shi ngai wa. Dai wa nanhte, sa shan du langai mi shaga, yawng ai shaga e da da de. Nang na shi htaw shi jahkan kaw sha ai nang. Ai shi gaw, dai n chye law, ngai ya shi e jahpoi na tsun ai mung n rai, pawt na tsun ai mung, dai hku byin taw nga. Shi nang gaw, ma mi ya, charung sha ga, sha ga, hpa rawng n tsun de, anhte n mu lu. Lu lu lu, daji re kung lu sung no. မင်းတို့ ငါပြောချင်တာက ဒီမှာ ဒီနေရာမှာ ငါ့ထက်ကြီးတာ စင်ပဲရှိတယ်။ Shi ni mung tsun ai hpa ndai gaw, hpang n shaka pa, dai ni ndai jahkan sa san de hta. ဒီနေရာမှာ ငါ့ထက်ကြီးတာ စင်ပဲရှိတယ်။ ဘယ်ကောင်ပြောနေပြီ။ ကျွန်တော်ဒီ Wa sai. Dai gaw mi na ya rawng ai, ngai hta mung rawng, ngai gaw, nang gaw. Kaba ma, mayu ai hkrai gaw re ai yawng, yawng hta gaw kaba ma. Rai timung, Yesu hta n kaba yang, stupid. Nothing. You will accomplish nothing without the leadership of Christ Jesus. Yesu hpe anhte wudang hta yen hku rai. He's the boss. In my family, he's the boss. In this church, Jesus is the boss. Dan nga jang ya le, mi chuna ga ga mi ngai na hau dat ai, ngai wa ma. Hpung up sara hte, dai ma hpung up sara, guys ko rai na, nan ngai nga ai. Dai ngai wa na hkrup ai. Kaga hkan hkru hap yin ai, shim byin dawng byin dai gaw, byin ai. Kaw she shan ai. Dai gaw dingsa law, nnan law, hpa law nga grai n byin ai hte shi. Dai, anhte Hindu ni mung grai, hpung kawng si ningbaw hpa nga ai grai, shanhte kam lu le, si gan nga hte, leadership kaja, taw, ten rai nga. Dai she, dai, hpung kawng si ningbaw hte, hpung wa hte, ja hkat sa lu. Hpa gaw ja hkat ta nga ai, ngai ningbaw rai, nang ningbaw rai. Dai wa ni gaw hpung KBC hta ngai mung 30 ning dang KBC EC hta lawng dai jaw chye law, anhte bai hpaga nna. Chyum laika hta dai hku she, Yesu gaw baw re nga ai. Hpung kawng si wa mung baw n re, hpung up wa mung baw n re. Yesu baw she, dai nang hte baw re, dai majaw, lapu langai mi baw lahkawng tu ya, sumla hta rawng ai. Takawng langai mi baw lahkawng tu, karam htam shan na, ndau gaw, wa ni sa gaw, ndau. Num mahkawn kasha lahkawng langai mi kaja tsawm le, baw lahkawng tu. America mung gaw le, sumla mung. N mai, Yesu baw ma, baw rai mat sai majaw, Yesu hpe baw taw nna sa ai. Ana KBC kaw na dai hku bai taw dat ya re. Rai timung, dai ni mung dai hpawn wa law nga ga ai, n chye lang ai, tingnyang up ngu ai hte shangang grau kaba ai. The throne, tingnyang, hkawhkam ni gaw throne hta, palin hta, sa palin hta hai tung. Tingnyang up ma de n ra ai, ningbaw she, kamang, ngu hte tsun ni. Hpyen du kaba langai mi, sa hkrum ai, Jinghpaw hpyen du kaba langai. Hkai hta nang e, ngai, kaning ngu na wa tsun, gara hku shaga yang ra, ra ni. Du kaba ngu yang hkrak na kun nga tsun shut na tsang na law, ngu na. Ningbaw kaba ku. Ningbaw kaba nga ra. Ningbaw kaba. Hkam la le, ningbaw kaba. Shi hte hku ra, shi, tsun mayu gaw, shi mara shagun ai, mara sawng ai, aw, anhte shinggyim masha ni, ra nga ai. Ningbaw e, ngu hpe, ndai Chyum laika de na, dai hta kap nna, ya ai, bai, ngu hpe galu mat wa sai. Hpu pyaw hte hpe sa tsun dat jang le, hpu pyaw hte rau tsun mat wa jang, grip. Sara kaba shingdu na gang ya rit ngu, gang hkraw nga ai. Shi grai galu, timung tawn sana, nanhte tsawra ningbaw ni hpe ya, kalang ni bai hkrum ga, shaloi, nanhte yawng hpe, hpe chyeju dum ai law. ご苦労様でした。 さようなら。 Mungga shalai ya, sara kaba hpe grai chyeju dum sai hku re.